Mfumu ikalephera kuvala Ziguduli, anthu ake amaonongeka. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ameni. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu ndi cholinga choti kuti monga adatulutsira Aisraeli ku ukapolo, nafenso atitulutse m'maukapolo osiyanasiyana amene ife tikugwamo. Ndipo lero tikunena kuti mfumu ikalephera kuvala Ziguduli, anthu ake amaonongeka. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera m'buku la mprofeti Yona chapter cha 3 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 10. Tipemphere. Izani mzimu wolenga mulowe m'mitima yathu ndi kuyizazisa ndithu ndi chaulere chakumwamba. Mmabwera kuzatisekeresa poti ninkha moyo wanu womwe ndi chikondi chachikulu komanso ndi zonse zimene tikusowa. Tikupemphani mphatso zanu zonse zozizwitsa muzike m'mitima mwathu, zitiziwitse Mulungu komanso ntchito zake zonse zokoma. Mutionjezere nzeru ndi chikondi m'mitima mwathu, komanso ndi mphamvu zanu mulimbitse matupi athu. Bwerani Mzimu Woyera muzathawitse Satana m'dziko lathu lino ndi zoyipa zake zonse, kuti Amalawi mwina nkupezako mtendere pakusatira inu nokha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yona chapter cha 3 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 10. Chauta adalankhula ndi Yona kachiwiri namuwuza kuti, nyamuka pita ku Ninive, mzinda waukulu uja, ukawulalikire uthenga umene ndikuwuza. Yona ananyamuka napita ku Niniveko posata mawu a chauta. Mzinda unali waukulu kwambiri, wofunika masiku 3 kuwudusa. Yona adakalowa mu mzindamo nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Anayamba kulalika kuti pakapita masiku 40 Ninive aonongeka. Anthu a ku Ninive adakhulupirira Mulungu, adalengeza kuti aliyense wamkulu ndi wang'ono yemwe asale zakudya ndipo avale chiguduli. Mfumu ya ku Ninive itamva zimenezo idasika pa mpando wake waufumu nivula mkanjo wake, idavala chiguduli nikakhala nawo pazala. Sono mfumuyo idalengeza kuti nali lamulo lochokera kwa mfumu ndi akalonga ake, munthu aliyense asadye kanthu, ndipo ziweto zonse zikuluzikulu ndi zazing'onozing'ono zomwe zisadye kanthu. Zisadyetu kanthu, nkumwa madzi komwe zisamwe. Anthu avale ziguduli, nyamanso zivale ziguduli. Anthu azifuwula kwa Mulungu ndi mphamvu zawo zonse. Ndithu aliyense asiye makhalidwe ake oyipa ndi ntchito zake za nkhanza. Nkuziwanji mwina Mulungu nkutikhululukira naleka kutikwiyira ifeyo osaonongeka. Mulungu adaona zimene anthu adachita ndi mmene anasiyira makhalidwe awo oyipa, choncho adakhululuka osawapasa chilango chimene adati azawapasa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Dziko la Malawi layaka ndipo layaka moto. Ndipo sitikuziwa kuti kodi ndi Mulungu watikwiyira kapena ndi Satana watifungatira. Anthu tikuonongeka, anthu akufa ndi njala koma boma lili du. Anthu akufa ndi matenda koma kulizi. Okumva chisoni ndi uyo wakuziona nazichitika, koma uyo amene wakwera njovu nkumagona m'nyumba zosanja kwake nkuimba muluzi ndi azeze ngati Davide. Koma lero ndati inu ndine tisinkhesinkhe mozama ndikuona chochita, pakuti sitingakhale du nkumangolekerera zinthuzi. Mpaka liti? Ndafuna tikacheze ndi abale athu a ku Ninive amene mkwiyo wa Mulungu unangosala pang'onong'ono kuwameza, koma chifundo chochuluka cha Mulungu chidawatumizira kuwala kochepa, ndipo iwo adakugwiritsa ntchito ndi kupulumukira kaulusi kameneka kakuwala kamene Mulungu anatumizira. Yona mneneri. Malawi wafikapo ndipo pano wapyola muyezo. Mavuto athu siyakusintha kwa nyengo
ayi kapena ngozi zogwa mwazizizi koma zilengolengo za anthu amene mzimu wa Mulungu unatulukamo kalekale mwa iwo ndipo aganiza zokupha mtundu wathu pakupasa umphawi ndi njala, matenda ndi ziwengo zoyabwa mpaka na mkati mwa mitima yathu. Ndikutha kulimvesa Baibulo kuti ndi buku la nthawi zonse. Mavesi amene analibe tanthauzo lomveka bwino kale lero aululika ndizochitika zimene taziona ndi maso athu. Ndikutha kumva lero mawu a mneneri Yeremiya chapter 14 ndi 18. Ndikamayenda kuthengo ndikuona anthu ophedwa ku nkhondo, ndikalowa mu mzinda ndikuona anthu ofa ndi njala. Aneneri ndi ansembe akupitirirabe ntchito zawo mzikomo koma osaziwa zimene akuchita. Mawu omvesa chisoni, mawu okhuza. Mwina tinaguba kugubira ukwati wa amuna okhaokha umene sunamangidwe, koma lero ndikumva kuyitana kokagubiranso amoyo amene akufa imfa yowawa, amoyo amene akufa imfa ya pang'ono kufa ndi njala, amene akufa ndi umphawi, amene akufa ndi matenda mdziko lathu lomwe lino nthawi yake yomwe ino pamene ndikuyankhula pano. Ndimayenda m'mizi ndipo izi zikuwawisa mtima wanga. Mfumu ikalephera kuvala ziguduli, anthu ake amaonongeka. Ndinalota maloto masiku apitawa za Nairo, anthu akutipanganirana. Ine ntabisala pakakona pena pake na nditowamva koma iwowo osaziwa kuti ndili chapakaseri pompa nditomva. Ndinamva nati tatiyenti apane ansembewa, tatiyenti apane tiamane zakudya ndipo afinyike kuti mwina nawonso akamva kuwawa angakhale ndi chidwi chozuka ndikukati yankhulira momveka bwino. Nditazuka abale ndinamva chisoni koma poti anali maloto izo zisiye. Buku la Samuele limafotokoza momveka bwino chifukwa chani timakhala ndi asogoleri. Akunena kuti ife tikufuna mfumu yotilamulira, tikufuna kuti nafenso tikhale ngati mitundu ina yonse, ndipo kuti mfumu yathu izitiweruza, kutisogolera ndi kutimenyera nkhondo. 1 Samuel 8 ndi 19. Ambuye Yesu zinankhuza ataona anthu ozunzika ngati nkhosa zopanda m'busa, ndipo anamenyera nkhondo anthu aja kuti anthu aja apeze bwino. Pamene anthu asankha mtsogoleri amampasa zonse zimene iye akusowa, ndipo amankweza ndi kumpasa moyo wapamwamba. Mtsogoleri aliyense kaya ndi kumpingo kaya ndi kuziko. Iniyo taona ni moyo umene timawapasa mapresidenti athu, taona ni moyo umene timawapasa mabishopu athu, taona ni moyo umene mmatipasa ife ansembe. Mtsogoleri wathu timakamtenga pansi pena pake ndi kumpasa ulemerero, ndipo potero uthenga umene timapereka ndi wakuti ifeyo tikufuna muone mmene inuyo mukukhalira pamene takuyikanipo, ndipo mupange zothekera kuti ife ngati gulu nafe tifikire pamoyo umene mukunjoya inuwo. Takupasani chisanzo cha moyo umene tikufuna kumakhala ifeyo. Mukudya katatu pasiku, mukafuna fanta mungosegula mfriji ndi kumwa, mukafuna kuyenda mungodumphira mgalimoto wautali, mukati munyade ndege pepere ngati mbalame. Zonse zija zimene zimachitika ndi asogoleri zija zimatheka chifukwa Malawi aliyense payekha wasonkha nkukupasani. Zimatheka chifukwa Mkhristu aliyense payekha wasonkha nkukupasani, wasonkha kutipasa ife ansembe. Zimene akutipasazo akufuna muzichulukise, ndipo aliyense adye monga mmene inu mukudyerapo. Kodi nchifukwa chani Yesu anapasidwa bredi nsanu ndi nsomba ziwiri pa Mateo 14 ndi 13 mpaka 21? Chifukwa chani Ambuye Yesu anapasidwa bredi nsanu ndi nsomba ziwiri? Anampasa
monga mmene timapasira mtsogoleri wina aliyense kuti azichulukise ndipo aliyense adye mmene atadyere iyeyo. Ndipo Baibulo limatiuza kuti aliyense anadya ndipo anakhuta. Tinganene bwanji kuti ifeyo takwanirisa usembe wathu? Munganene bwanji kuti niwo mwakwanirisa unduna wanu? Munganene bwanji kuti mwakwanirisa MP wanu? Munganene bwanji kuti mwakwanirisa president wanu pamene zosonkha zimene anthu akupasani mungomva kukoma kuzilandira nkumazidya, iwo akukuyang'anani kukamwa milomo ili mbuu. Mfumu ikalephera kuvala ziguduli, anthu ake amasauka. Ngati pali chinthu chimodzi chimene ife atsogoleri tikuyenera kusamala ndi chimenechi. Kodi anthu athu akuoneka bwanji? Tikuyenera kukhala ndi nthumazi kuti pamene takwezedwa tiziwe chimene takwezedwera. Timvese zolinga za gogo uja amene mmalo mokagula sopo pa mtengo wa 200 kwacha wakangula pa mtengo wa 233 kwacha. Kuti ka 33 ko kuti kakobirikena kapamwambako kapite ku msonkho oti azigulira zakudya za ku nyumba ya chifumu, kapite ku msonkho wena kuti aziyendera atsogoleri athu, kuti kenako kapite kumene koko kazikagulira zakudya za ku nyumba ya chifumu. Tikuyenera kumvesa mayi wamasiye amene mmalo mokagula ufa wa 3000 kwacha wapita wakagula wa 2500, kuti ka 500 ko akapereke mphaso kwa ansembe anyuwani, akapereke mphaso siku la Mulungu, akapereke mphaso kwa Ambuye. Ndi chikole kuti mmene iye wakuti ni konzu kamene wakupasaniko mukakachulukise ndipo mubwerere muzadyese mbumba yonse ya Mulungu monga mmene inuyo mmadyera. Ndi lamulo la Mulungu, dyesa nzako monga mmene umazidyesera iwe mwini. Pamene akupereka kamene kacha kwa wansembe, akukuza wansembe wekuti bambo akaka kakakuthandizeni kuti menyera nkhondo ya Khristu fe. Mphaso iliyonse imene kuchokera kwa Khristu kukupasa wansembe akukuza kuti bambo mphaso yanga iyi ikakuthandizeni kumenya nkhondo ya Khristu fe. Ambuye aka kakakuthandizeni kumenya nkhondo za ana anu fe kuti nafenso tizidya katatu. Ndikuziwa nzovuta kuti mtsogoleri amene wakwezedwa asike nkuchoka pa mpando wake wa chifumu ndi kukavala ziguduli. Ndikuziwa nzovuta wansembe amene wazolowera kuyenda pa galimoto kuti ayende pansi. Ndikuziwa kuti nzovuta mtsogoleri amene zokudya ndi zotolatola sizisowa pa tebulo lake kuti athe ngakhale hafu ya siku osaluma kanthu. Komatu nkunyada chabe, uku nkuzimva chabe, chifukwa Mulungu mwini mu ulemerero wake osaneneka ndiwo adakwanisa kusika pa mpando wake wa chifumu ndi kuzayenda pa dothi apa, ndi kuzati badwira nkhola osatinso mchipatalayi nkhola. Zonsezi chifukwa cha chikondi. Chifukwa cha chikondi. Uvala bwanji chiguduli ulibe chikondi ndi mtundu wako? Ukweza bwanji mawu kuti umenyere ufulu wa anthu ena iwe uli pabwino? Usika bwanji pa nsanja ya ulemerero nkukaenda pansi pamene zako iwe zili bwinobwino? Koma Afilipi 2:6 kunena mwachimvekere, iye adali ndi Mulungu chikhalire, komabe sadayese kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwirisise, koma adazisisa kotheratu pakuzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu monga anthu onse. Ali munthu choncho adazichepesa, adakhala womvera mpaka imfa yake yapamtanda. Mukumuzi wa mfumukazi Esther analolera kuvala zovala zachisoni kuyiwala za kukongola kwake kuti Mulungu amve mawu ake. Esther 4:12. Pamene dziko lathu lafikapa mawu okha sangatheke. Pamene dziko lathu lafikapa zolemba zokha sizingagwire, ayi sizingamveke m'mapirikaniro mwa anthuwa.
monga mfumukazi Estere, ife amene timakhala ndi anthuwa tikungoyenera kunyamuka ndi kupita pamaso pa mfumu ndipo tikakomokere m'manja mwake. Mfumukazi Estere kawiri konse anakomokera m'manja mwa mfumu kuyimirira abale ake amene ankasauka. Ifenso singamangoyankhulayi, pena pake tikusowa kunyamuka ndi kupita tikakomokere m'manja mwawo. Ndikuziwa ndilibe mphamvu zopangira zimenezo, koma ndili ndi udindo wopereka maganizo posata chikhulupiriro cha mumtima mwanga. Anthu aku Ninive atazindikira kuti atha kuonongeka chifukwa cha mkwiyo wa Mulungu, iwo eni adayambapo kuchita zotheka. Adalengeza mwaokha kuti akuyenera asale zakudya ndi kuvala ziguduli. Chopasa chidwi nchakuti mfumu itamva zimene anthu aja adayamba kupanga, sidati maganizo awa ndi maganizo ochokera mwa anthu opanda ntchito, mwana kwa anthu wamba. Idatola nzeru kuchokera kwa anthu ake omwe, idatola nzeru kuchokera kwa anthu wambawo, idatola nzeru kuchokera kwa ana omwewo, ndipo idaonesa usogoleri pakutola nzeru zimene zija ndi kuzilimbikisa pakupanga lamulo loti aliyense akungoyenera kuti asate, kuyambira wang'ono mpaka na wamkulu, kuyambira wamkulu mpaka na wang'ono, ndi ziweto zomwe. Potero adakwanisa kupereka mphamvu kuganizo la anthu wamba lija ndi kuwafikisa mawu amene anthu aja anayankhula aja, zimene anthu aja anachita zija, ndi kuzifikisa patali. Adakhala ngati watenga mawu anthu aja ndi kukafikisa m'malo amene paokha sakadafika, chifukwa sindikuganiza kuti nduna za mfumu zikanaona zijapanga anthu aja zikanasatirayi, koma chifukwa kuti amva kuti amfumu apereka lamulo kuti aliyense asatire izi, nduna zake zomwe ndi akuluakulu ena omwe adapanga zimenezo, ndipo zinthu zinayenda. Koposaposa mfumu mwini wakeyo anayamba ndiye kusika pa mpando wake ndi kuvala chiguduli nkukakhala nawo pazala pali anthu paja. Asogoleri kawiri timazipatula kwa anthu amene timakhala nawo, koma pakuti mfumu inavala ziguduli ndi kupita kukakhala nawo pazala pamene wanali anthu paja, kundikumbusa abale ndi alongo mmene mabishopu athu adajoyinira anthu pokaguba za mathanyula. Anakhala pakati pa anthu onse, adachoka maofesi mwawo ndi kukakhala pakati pa anthu aja. Kodi nanga apa nthawi sidakwane? Unotu ndokotobala. Mfumu ikalephera kuvala ziguduli, anthu ake amaonongeka. Mawu oti mfumu ikapanda kuvala ziguduli anthu ake amaonongeka tingawamvese pawiri. Choyamba, ngati mfumu ikhala yokula mtima nkusafuna kumvesera zonena za anthu, Mulungu amatha kulanga anthu chifukwa cha msogoleri wawo. Onani mtundu wathu ukulangika lero chifukwa cha msogoleri athu. Taonani miliri imene yatigwera ife Malawi mu ulamuliro umenewu. Mulungu ndithu amatha kulanga anthu chifukwa cha msogoleri wawo. Msogoleri akuyenera kumaziwa kuti mtundu wanthu umakhala ndi mzimu wina wake umene ukusuntha mtundu wanthu uja. Anthu paokha amatha kukhala ndi maganizo ndi mzimu wina wake wa Mulungu umene umasuntha. Zimene zinazona ngakhale nthawi ya COVID ija, kuti asogoleri ali kuja kumaoneka ngati kuti asogoleri akuyendesedwa ndi mzimu wina wake wosiyana ndi mzimu umene ukuyendesa gulu la anthu. Tikuyenera ngati asogoleri tiziziwa kuti nthawi zonse Mulungu sasiya gulu la anthu lija, amayena kuti pamene awiri atatu mwasonkhana m'dzina langa ine ndimakhala pompo. Ndipo msogoleri akuyenera kumakhala ndi chidwi chomvesera, kuyika phirikaniro lake pansi ndi kumvesera kuna kuti kodi ndi mzimu wa Mulungu uti umene ukukankha gulu la anthuli ndi kumalowera nawo mbali iti. Iyeyo akhale mbali imeneja ndi kuwathandiza anthu aja. Kachiwiri, ndanena kuti tonsefe timasonkha zinthu ndi kukazipereka kwa asogoleri kuti azichulukise zitithandize tonsefe. Ngati mfumu sivala chiguduli koma ifuna izivala za golide, za pepo, kakhobiri kochepa kamene anthu fe timasonkha kazithera majekete a mfumu. Ngati amfumu sachepesa nkhuli yawo yofuna moyo wapamwamba, kansonkho katu kamene timapereka, kantulo katu kamene timapereka kaja
kathira ndithu matayala agalimoto ya bambo Mfumu. Uku anthu akutani akugona ndi njala, anthu akufa ndi njala. Mawu aja atu amene tawerenga aja ambuku ya Yeremiya akunena kuti ansembe ndi aprofeti ali bize kugwira ntchito zawo mwanomo, koma palibe chichitikapo. Ntchito yawo ilibe effect yeniyeni pa anthu. Koma ife tikuyenera nthawi zonse kuziwa kuti nangati mfumu ilephera kuvala chiguduli, anthu ake amaonongeka. Ngati mtsogoleri sangavale chiguduli, nduna zakenso sizingavale chiguduli. Ngati mtsogoleri sasogolera moyo wina wake wabwino, monga anachitira mfumu ya ku Ninive, kwakuzatula kuti aliyense asiye khalidwe lake loyipa, asiye moyo wake wankhanza. Ndikuyamba iyoyo kukhala pa azala. Ngati mtsogoleri sasogolera kuvala ziguduli yeyo, ngakhale nduna zake sizingapange. Ndikumalizireni ndi mawu a mphunzitsi 10 ndi 2 akunena kuti monga mmene alili mtsogoleri, nduna zakenso zimakhala chimozimozi. Monga mmene alili mkulu wa mzinda, anthu ake amakhalanso chimozimozi. Mfumu yopanda mwambo imaononga anthu ake. Mzinda kuti ukhale pabwino n'chifukwa cha atsogoleri anzeru, akuteroto mphunzitsi 10 ndi 2. Mulungu wamphamvu zonse tikupempherera dziko lathu limene pano sili kuoneka kuti kodi likuyenda bwanji. Tikuzindikira inu muliko, ndipo tikuziwa kuti mu nthawi yanu muzationetsa mphamvu zanu. Koma ife kumbali yathu ndikukupemphani kuti Ambuye musachedwe kuzatithandiza. Mutipase chidwi ndi nzeru zoyambapo, monga mmene Yesu Khristu anawuzira ophunzira ake kuti akazakuzunzani muzi uwu, thamangirani winawo, simuzati mwamaliza ine sanakupezeni. Tipaseni chidwi chochitapo kanthu pa zimene zikutionazi, kuti inuyo mukamazabwera muzatipeze pena pake ndi kutiwolosa bwino. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Takuthokozani abale, tiyeni tilikonde dziko lathu. Munali ndine Elizeyo pa Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.